Lalu pelin besai penyangkai kapal Sarawak diperati nyadi penyungkak transformasyen ekonomi ti deka ngangkat ke Sarawak nyadi hub dagang enggau logistik serantau sereta global. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah, pelin tu ukai semina pemansang infrastruktur aja, tang mega siti visyen besai ngangkat ke penyangkai kapal nyadi enjin ekonomi tumbuh seriris enggau juluk strategi pemansang pengudah COVID-19 2030 PCDS 2030. Datuk Speaker, this plan will achieve this by four main drivers, namely streamlining governance, modernizing and developing port and free trade zone infrastructure, driving economic diversification, enhancing connectivity, while ensuring that the plan is financially viable, environmentally sustainable, but more importantly, attractive to investor partner and the ambitious foreign investor. Ko ia lebuh nyimpul jaku upis Menteri ia ba Aum Kunsil Negeri Dun Sarawak ke-19 kena hari tiga. Datuk Amar Douglas Uggah madah baru pelin tu deka ngerandang mayuh agi peluang ngagai dagang enggau industri lokal sereta nyadi pugu ngagai ekonomi timpuh panjai tumbuh ti badu agi bepanggai ba pemansut asal.